Аба — старший брат, дядя, родственники мужчины младше отца. Минің абам — мой старший брат, мой дядя. Абаң — обращение к старшему брату или дяде по отцу. Брат, дядя. Абаң, кӧр, дядя, смотри. Абағыды — качинская малина, абе. Абағырарға, абағыр — орать, реветь о звере. Абы абағырча — медведь ревёт. Усилительное, неодобрительное — орать, реветь о человеке. Ол алып табызынаң абағырған. Фольклорное. Он заорал богатырским голосом. Абажур, абажур. Сіліг абажур. Красивый абажур. Абазин, абазинец, абазинский. Абазиннер, абазинцы. Абазин ипчі, абазинка, абазин тілі, абазинский язык. Абазинка, абазинка. Абаладарға, абалат. Понудительное от абалирға. Заставлять кого-либо. Позволить кому-либо охотиться на медведя. Пӱӱл оолғымны абалаттым. В этом году я позволил сыну охотиться на медведя. Абалазарға, абалас, взаимное от абалирға. Охотиться на медведя вместе с кем-либо. Абалирға, абала, охотиться на медведя. Абала парарға, идти охотиться на медведя. Ікӧлең абалаабыс. Мы охотились на медведя вдвоём. Абалығ, медвежий, изобилующий медведями. Абалығ тайға, тайга, где водятся медведи. Абалығ хол, медвежий лог. Абынарчы, недостаточный, малый, посредственный, заурядный. Абынарчы ахча, недостаточное, малое количество денег. Абынарчы алып, фольклорное, богатырь средних способностей, заурядный богатырь. Недостаточно, мало. Алып таа полза, абынарчы кӱстіг осхас. Хотя он и богатырь, но, видать, силы мало у него. Алты торсығында азы суу абынарчы чатхалап халған. В шести сосудах вина осталось немного, недостаточно. Абынарчы кізі, гермафродит. Абынарчы сағыстығ, недалёкого ума человек, недоумок. Абахай, красивый, миловидный, красавица. Сіліг. Абахай ипчі, миловидная женщина. Абахай хыс, красивая девушка. Айдаң арығ абахай, кӱннең сіліг абахай. Красавица светлее месяца, ярче солнца. Абахайлар чыылысхылап партыр. Собрались красавицы. Жена супруга. Арғыл чонның алған абахайы Ай Арығ полған. У него жена Ай Арығ была из чужого племени. Абахайланарға, абахайлан, наряжаться, прихорашиваться. Ӱлӱкӱнге абахайланарға, наряжаться к празднику. Абахайланызарға, абахайланыс. От абахайланарға, хыстар абахайланысчалар. Девушки наряжаются. Аббат. Католиктер монастырьдағыларның улии. Аббат. Аббревиатура. Сӧстер пірігізін пасталчатхан букваларынаң хысхардып адааны. Аббревиатура. ВС, РХ, МВД, аббревиатуралар. ВС, РХ, МВД, аббревиатуры. Абдыра. Шкатулка. Ағас абдыра. Деревянная шкатулка. Алтын абдырамны чыл пазында пір хати асчам. Кӧк. Свою золотую шкатулку я открываю только раз в году. Кукушка. Абзац. Абзац. Красная строка. Абзацтаң пазып пастирға. Начинать писать с абзаца. Красной строки. Абзацты прай пазып аларға. Переписать весь абзац. Абитуриент. Пӧзік ӱгредіг заведениезіне ӱгренерге кірерге сыныхтағлар иртчеткен чиит кізі. Абитуриент. Абитуриенттің тирең пілізі. Глубокие знания абитуриента. Абоғырарға. Абоғыр. Кричать. Орать. Ондар абоғырба. Не ори. Абой, абой, ой, ой, выражает испуг. Абой, абой, хайди полдыңар? Ой, ой, что с вами случилось? Абонемент. Пірее нименең тузалан турарға, кӧр турарға пирілчеткен документ. Абонемент. Концертке абонемент аларға. Брать абонемент на концерт. Абонент. Абонентнең тузаланчатхан кізі. Абонент. Абонентный, абонентский. «Хакас чирі» газетаның абоненті. Абонент газеты «Хакасская земля». Абоненттер пӧлігі. Абонентский отдел.